kimse bu ülkenin birliğini, kardeşliğini, bütünlüğünü, sevgisini, milli birliğini, beraberliğini, şuurunu ortadan kaldıracak bir düşmanlığa bu milleti konu edemez. Bu insanları konu edemez. Bizler bu ülkenin üzerinde yaşayan figüranlar değiliz. Bizler bu ülkenin sahipleriyiz. Çayla Bisküvi kanalından merhabalar, ben Emrah. Bugün canımı çok sıkan bir konu hakkında konuşacağım. Kutuplaşma ve ülkemizi getirdiği nokta. Daha kötülerini görüyoruz ama biz kötü olmak zorunda değiliz. Biz daha iyi örnek olmak zorundayız. Tarihimizin bize yüklediği misyon budur. Görev budur, bilinç budur, şuur budur. Bizim şuurumuz ne kadar güçlü bu konuda, bilgimiz ne kadar güçlü, bunun üzerinde duracağız. Bir devletin 3 temel unsuru vardır. Bu 3 temel unsurdan birincisi insan unsurudur. İkincisi ülke unsurudur. Yani ülkesel alan, bu toprak alanı diyebilirsiniz, su alanı diyebilirsiniz, hava sahası diyebilirsiniz. İkinci unsur budur. Ve üçüncü unsursa hukuksal ve siyasal örgütlenmedir. Yani o ülkenin, o devletin hukukudur. Bir devleti devlet yapan bu 3 unsurdur. Bir devlet bu 3 unsur üzerinde devlet olur. Biz devlet kurmayı bilen bir milletiz. Bir insan topluluğuyuz. Sadece insan topluluğu değiliz. Biz bir milletiz. Millet olmanın özelliklerini taşıyan bir toplumuz. Ve bunun böyle devam etmesi gerekir. Böyle devam etmesi için bu devleti oluşturan insanların tamamının şunu iyi bilmesi gerekir. Birinci olarak bir ülkenin insan topluluğu millet unsuru olmak bakımından bazı özellikleri bünyesinde taşırlar. Ve bizi birbirimize bağlayan şey sadece bir devletin hukuksal ve siyasal anlamda yurttaşı olmaktan öte bir şeydir. İçimizde manevi duygularla, tarihsel şuurla, dil kimliğimizde, kültürel kimliğimizde birbirimize bağlı bir insan topluluğuyuz. Bunun anlaşılmayacak bir yönü yoktur. Yani bu insan topluluğu sahip olduğu siyasi fikir ayrılıkları ne olursa olsun birbirlerine karşı aynı milletin fertleri olmaktan kaynaklanan, aynı ulusun bireyleri olmaktan kaynaklanan sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü göstermek zorundadır. Demokratik bir toplumun 3 temel özelliği vardır. Bunlardan bir tanesi hoşgörüdür. Hoşgörü demek tahammül demek değildir. Yani milletin bir unsuru bir başka unsuruna, insanlarından bir kısmı bir başka kısım insan grubuna farklı siyasi fikirde, farklı dinsel görüşte veya farklı etnik geçmişlere sahip olduğu için kin, nefret besleyemez. Saygısızlık edemez, sevgisizlik edemez. Ederse o zaman bu milli kimliğin kurucu unsurlarında problem ortaya çıkar. O milli kimliği paylaşamıyor demektir. O milli kimliği anlayamamış demektir. Sadece insan olmaktan kaynaklanan saygı bile önemliyken bizim daha ötesinde, daha belki üstünde daha nitelikli bir birlik temelimiz var. Bu birlik temeli millet olmaktır. Milletin unsurları, milletin özelliklerini biz nasıl olur da kavrayamayız. Sahip olduğumuz tarihsel birikim çok güçlü bir birikimdir. Bunun farkına varmak zorundayız. Dolayısıyla herkesin birbirine saygı göstermesi esastır. Yani hiç kimse efendim şöyle olsun da silahlarla bilmem ne yapalım, böyle olsun da şöyle sokağa çıkalım, böyle olsun da ben size gününüzü göstereceğim diyemez. Siz aynı milletin fertlerisiniz. Eğer öyleyseniz bunu yapamazsınız. Birinci nokta bu. İkinci nokta hukuksal ve siyasal örgütlenme. Bir milletin egemenliğini kullandığı araçlar, temel araçlar ve bir devletin temel ilkelerini, değerlerini, varoluşunu ortaya koyan kurallar. Bu kurallara herkesin saygı göstermesi gerekir. Bir devletin egemenliği bu kuralları uygulamakla olur. Aşiretlerde bile, kabilelerde bile bir hukuk düzeni vardır ve bu hukuk düzeninin keyfe keder bir hukuk düzeni olmadığını herkesin bilmesi gerekir. O hukuk düzeninde de yapılacak değişiklikler, o hukuk düzenindeki getirilecek yeniliklerin tamamı anayasa dediğimiz temel değer ve ilkeler ekseninde gerçekleştirilir. Gerekiyorsa milli bir birlik ve anlayış içerisinde o kurallarda değiştirilebilir, güncellenebilir, tartışılabilir. Burada bir acayiplik, bir garabet yok. Ancak bilinmelidir ki herkesin hukukuna duyulması gereken saygı bir devletin temelidir. Eğer devletin insan unsuruna ve onun sahip olduğu haklara, özgürlüklere, bir devletin yapılanmasında koşul olan kurallara uymamak kural haline alırsa orada o devletin varlığı tehlikeye girmiş demektir. Ve bunu da
biz millet olarak yapamayız. Kendi devletimize karşı böyle bir ihanet, böyle bir hıyanet içerisinde bulunamayız. Bulunanları da hoş göremeyiz. Bunu elbette ki devletin yetkili kurumları, yetkili birimleri bunun güvencesi olarak, yaptırımı olarak çalışmak mecburiyetindedir ve çalışacaklardır, çalışıyorlardır, çalışmaları gerekir. Bir diğer unsur o devletin ülkesel bütünlüğüne ilişkin unsurdur. Bunun da iki yönü vardır. Bir tanesi ülkesel alanın korunmasıdır. Ulusal bağımsızlığın her ne pahasına olursa olsun korunmasıdır. Milli menfaatlerin, ulusal güvenliğin sağlanmasıdır. Bu ülkenin nicelik olarak büyüklüğünü elde tutmak, orada hukukunu uygulayabilmek demektir. Yani ülkenin her santimetre karesi toprağında o milletin hukuku yazılı olan, hukuku, pozitif hukuku uygulanacak demektir. Bu da ülkenin nicelik unsuru üzerindeki milletin niteliksel, devletin niteliksel egemenlik anlayışını oluşturur. Ve diğer bir unsur da ülkesel alanın niteliksel unsurudur ki ülkenin sadece toprak bütünlüğünün korunması değil, aynı zamanda onun verimli, güçlü, gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde aktarılmasının gereğidir. Bunu da sağlamak en az niceliksel olarak sahiplenme kadar önemlidir. Yani ülkesel alanını kullanılmaz hale getirecek olan bazı tasarruflarda bulunuluyorsa veya bu tasarrufları engelleyemiyorsanız, hukuksal ihlalleri engelleyemiyorsanız o zaman ülkenin nitelik öğesini de anlayamamışsınız demektir. Koruyamıyorsunuz, sahip çıkamıyorsunuz demektir. Bakın 3 unsur birlikte değerlendirmesi gerekir. Bu 3 unsurun birlikte ancak varlığı halinde devlet olunur. Siz unsurlardan bir tanesini diğerine tercih edemezsiniz. Hukuku boşver, insan topluluğuna, millete odaklan. Milleti boşver, insan topluluğu içerisinde sadece bir grup insanın haklarına, özgürlüklerine, siyasal gücüne odaklan. Bunu yapamazsınız. Tüm insanların o ülkeyi bir arada tutan, o ülkenin bütünlüğünü oluşturan tüm unsurların aynı şekilde saygı görmesi, değerlendirilmesi, sahiplenilmesi şarttır. Aksi takdirde oluşturulan tablo eksik bir tablodur. Oraya millet diyemezsiniz. O sadece belli kategorideki insanların, belli siyasi ideolojideki insanların topluluğu olur. O bir siyasi parti olabilir ama bir milletle bir siyasi parti arasında büyük farklar vardır. Dolayısıyla bizim bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim bunlara özen göstermemiz gerekiyor. Bizim bu konulardaki kutuplaşmayı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bu tür kutuplaşmalar hiçbir mesleğin, hiçbir görevin gereği gibi layıkıyla yerine getirilmesine olanak tanımazlar. Yani ne gazeteci gazetecilik yapabilir, ne yargıç yargıçlık yapabilir, ne devlet başkanı devlet başkanlığı yapabilir, ne yasama organı yasama organı gibi çalışabilir, ne sıradan yurttaş görevini layıkıyla mesleğini icra edebilir hale gelir. Burada da özen gösterilmesi gereken bir husus var. Bizim istediğimiz şey şu. Bizim istediğimiz şey bu ülkenin siyasetçileri başta olmak üzere bu ülkedeki insanların birbirlerine kardeşlik bağıyla bağlı olduklarını her daim göstermeleri. Bizim bu anlamda beklediğimiz şeyler var. Örneğin hep merak ederim neden ana muhalefet partisinin genel başkanıyla o ülkenin iktidar partisinin genel başkanı bir hafta sonu birlikte zaman geçirmezler? Neden birlikte aynı evde bir gün yaşamazlar? Neden birbirlerine daha yakından insani olarak tanımak için çaba sarf etmezler? Neden birlikte güzel zaman geçirip bunun diğer konularda kendilerini olumlu etkileyecek bir motivasyon aracı olabileceğini düşünmezler? Ve bunun halk üzerinde, millet üzerinde ne kadar büyük bir olumlu, pozitif bir yansıması olacağını düşünmezler. Bunları düşünmek gerekiyor. Bunları yapmak gerekir. Bunları biz hayal ediyoruz. Bunları ben hayal ediyorum. Yani iktidar partisinin genel başkanıyla muhalefet partilerinin genel başkanlarının bir gün hafta sonu birlikte çay içmeye gidebilecekleri, birlikte yürüyüş yapmaya çıkabilecekleri, doğada çeşitli konuları konuşabilecekleri, hiçbir şey konuşamıyorlarsa insani olarak ülkemizden, güzelliklerinden, doğadan bahsedebilecekleri, spordan bahsedebilecekleri ve birlikte zaman geçirebilecekleri, barış içerisinde, hoşgörü içerisinde bunları halka gösterebilecekleri bir ülke hayal ediyoruz. Böyle bir ülkeye neden sahip olmayalım? Böyle bir ülkeye sahip olmak hepimizi millet olarak, o milletin unsurları olarak, insanları olarak olumlu etkileyecektir. Çünkü biz bir diğerini düşman olarak değil, bir diğerini kardeş, bir diğerini yurttaş, bir diğerini aynı ülkenin evladı ve tarihsel akrabalarımız olarak görüyoruz. Biz birbirimizi çok sevmeliyiz ve bunu göstermeliyiz.
Biz birbirimizden nefret edemeyiz. Biz bu ülkeyi bir arada tutan İnsan unsurunun hiçbirisini dışlayamayız. 83 milyonluk bir devletin yurttaşları ve insanları olarak sadece dünya üzerinde yaşayan birer insan olmanın ötesinde bu ülkenin kurucu unsurları ve sahipleri olarak ve kardeşleri olarak ve akrabaları olarak ve birbirlerini seven varlıkları olarak bu ülke üzerinde yaşıyoruz. Bu bizim aklımızdan çıkmaması gereken bir şeydir. Biz birbirimizden nefret edemeyiz. Biz ülkemizi yöneten insanlardan nefret edemeyiz. Ülkemizi yöneten insanlar bizden nefret edemezler. Ülkemizi yöneten insanlar birbirlerinden nefret edemezler. Biz insanları nefret etsinler diye görevlendirmeyiz. Biz insanları birbirlerine saygısızlık etsinler diye görevlendirmeyiz. Biz insanları birbirlerine sahip çıksınlar, milletimize sahip çıksınlar, milletimizin problemlerine sahip çıksınlar diye görevlendiririz. Siyasette görev her zaman bu anlayış içerisinde yerine getirilmelidir. Toplum içerisindeki insanlar bu anlayış içerisinde davranmalıdır. Bu anlayışın dışına çıkan, o ülkenin hukukunu ihlal eden eğer yurttaşlar varsa, o yurttaşların en ağır şekilde, en sert şekilde o ülkenin hukuku tarafından yaptırım altına alınmaları gerekir. Hiç kimse bu ülkenin birliğini, kardeşliğini, bütünlüğünü, sevgisini, milli birliğini, beraberliğini, şuurunu ortadan kaldıracak bir düşmanlığa bu milleti konu edemez. Bu insanları konu edemez. Bizler bu ülkenin üzerinde yaşayan figüranlar değiliz. Bizler bu ülkenin sahipleriyiz. Biz bu ülkenin sahipleri olduğumuz için, hepimiz bu ülkenin sahibi olduğumuz için hiç kimse bu ülkede bir diğerini dışlayamaz. Hiç kimse siyasi parti, etnik aidiyet, dinsel görüş veya mezhepsel farklılıklara dayanarak bu ülkenin bir ferdini diğerini dışlayacak şekilde öne çıkaramaz. Bir diğerini ortadan kaldıracak veya onun hak ve özgürlüklerini yok sayacak şekilde davranamaz. Buna ne hakkı vardır, ne yetkisi vardır, ne böyle bir yetkiye ne de böyle bir davranışa saygı gösterilemez. Bu anlamda devletimizi oluşturan unsurların üçünü ve bu üçünün birlikteliğini tesis etmek, bunu güçlendirmek, Türkiye'yi gelecek yüzyıllara, Türk milletini gelecek yüzyıllara götürecek en önemli unsurdur. Bizler bugün birbirimize düşmeyi kabul etmiyoruz. Bizler bugün birbirimize düşmanlığı kabul etmiyoruz. Bizler bir konuyu tartışırken o konunun esasını tartışmalıyız. Bizler bir konuyu tartışırken o konuyu kim ifade ettiğe dayanarak görüş oluşturamayız. Böyle bir şeye hakkımız yok. Bunu yapan hangi cenahta olursa olsun o kimse bir milletin geleceği bakımından yanlış yapan bir kimsedir. Bu kabul edilemez bir şey. Ama o şunu yaptı, ama o bunu yaptı, ama o böyle. Bu kabul edilemez. Ülkenin meşru yöneticileri vardır. Onun dışında ülkenin yurttaşları vardır. Bizler bu ülkenin hep birlikte sahibiyiz. Dolayısıyla haklar ve özgürlükler hepimizin hukukudur. Hepimizin hakkıdır. Devlet hepimizin devletidir. Millet hepimizin milletidir. Ülke hepimizin ülkesidir ve bunların üçüne de, hukukuna da, insanına da, ülkesine de bizler sahibiz. Bizler bu ülkeye paraşütle gelmedik. Bizler bu ülkeye ışınlanmadık. Bizler bu ülkenin tarihsel olarak kurucu sahipleriyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve ondan önceki devletlerimizin, kurduğumuz devletlerimizin hepsi ve onların yöneticilerinin ve tarihteki Türk milletinin bugüne gelmesinde en ufak katkısı olan herkesin ve herkese karşı saygılıyız ve onların devamıyız. Bu anlayışı benimsememiz, bu anlayışı kardeşlik ruhu içerisinde güçlendirmemiz gerekir. Ve bu çerçeve içerisinde tüm izleyicilerime en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Daha mutlu konuşmalarda bir araya gelmek üzere. Bu videonun sonuna geldik. Herkese teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, bildirim ziline basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yine birlikte olmak üzere. Esen kalın.